Bu coğrafyanın, halkının, milletinin, Türk milletinin neye ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü aynı şeye benim de ihtiyacım var. Evvela projeleri kendi ruh dünyama yapıyorum. Bir endüstri kurmayı öyle ya böyle başarmış bulunmaktayız. Bugün atlarımız kendimize ait, dekorlar, kostümler kendimize ait. Ve her şeyden önemlisi bunu yapabilecek insan kaynaklarını oluşturduk. Adaletin kılıcı Türkler geliyor da işte Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinden itibaren hep yapmak istediğim bir hikayeydi, bir filmdi. Çünkü uzun süredir fütühat aklını yitirmiş bulunmaktayız. İstedim ki tarih kitaplarına yazanlar sinema perdesine yansısın ve insanlar biraz da bu kadim destanı, bu kudretli destanı görerek öğrensinler. İşte gişe başarısı, para başarısı, reyting başarısı gibi bu başarılar elbette çok önemli. Ama yola çıkma gayemiz, bu kadar risk alma gayemizin ana nedeni bu değil. Karakterimiz soruyor Sungur Bey'e, Akıncıların gayesi nedir? O da cevap veriyor, Allah'ın rızasını kazanmak. Benim de bütün bu projeleri yaparkenki tek gayem Allah'ın rızasını kazanmak. Biz aslında sadece tarihi film çekmiyoruz. O tarihi filmlerin içerisinde günümüz insanlara çok önemli mesajlar veriyoruz. Tarih bugün yaşanmaya devam ediyor ve gelecekte de yaşanmaya devam edecek. Allahu Ekber! Türkler geliyor! Tuzak kuranların en hayırlısı aşkına. İnecek vaktidir.